Тааттатааҕы киин балыыһаҕа сыллата эмчит идэтин баһылаары сылдьар устудьуоннар практикаларын ааһаллар. Эмп эйгэтин эппиэтинэстээх үлэтин бары түһүмэҕин баһылыырга дьулуһаллар. Ол курдук, санитартан саҕалаан кабинет сиэстэрэтигэр регистратураҕа үлэлииллэр. Эмчит идэтин баһылаары сылдьар устудьуоннар кытта биһиги Тааттатааҕы кэллиэгэлэрбит көрүстүлэр. Тааттатааҕы киин балыыһаҕа идэҕэ туһаайар үлэ былааннаахтык барар. Ол курдук быйыл 63 устудьуон практикатын ааста. Маны сэргэ 14 оҕо балыыһаны кытта дуогубар түһэрсэн үөрэнэ сылдьар. Кинилэр бастаан бараллар отделение генеральнай уборкатыттан, текущай уборкатыттан саҕалаан билигин инъекция оҥорорго тиийэ үөрэнэллэр. Ааһа, ЭКГ уһуларга, периферичка туруорарга, ыарыһахтары аһатарга, холобур, тигиини эмиэ үөрэтэллэр, дисмургияны иһин барытын көрөллөр. Дьокуускайдааҕы медколледж бастакы курсун бүтэрбит Настя Слепцова процедурнай кабинетка уопуттаах сиэстэрэ Марина Николаевна сүбэтинэн-аматынан практикатын ааһар. Укуолу туруоруу манан аҕай дьыала буолбатах. Эми наардааһынтан саҕалаан бэриллэр сирин бэлэмнээһин, шприһи сөпкө тутуу, Укуолу туруоруу үгүс үөрүйэҕи эрэйэр. Бастакыбын бу практикабар биэрбитим. Онно тон долгуйбатаҕым. Туох үөрэхпитигэр үөрэттэхтэрэ дьэ. Ол иһин тын иһин чэпчэкитик хатымта. Практикабыт биһиэнэ үс неделя буолар. Бу бастакынан туран биһиэхэ опыт биэрэр. Онно оттон аныгыскы бэйэбит үөрэхпитин бүтэрэн кэлэн үлэлиирбитигэр бэлэмниир. Сергей Дьячковская эмэ эйгэтигэр кэлиитин медколледж лааҕырыгар дьарыктаммыта сирдээбит. Маны сэргэ Жиганскайдааҕы эмчит аймаҕым эмиэ холобур буолар, диир. Бастаан хирург кабинетыгар перевязочныйга медсестрэлэрэ перевязка өрөппүттэрэ. Онтон иккис нэдиэлэбин туох ааспытым стационарга хирургическайга уонна өссө биир нэдиэлэни ЭКГ ааспытым. Билим бу кэлэммин медпроф кабинекка олоробун. Бастаан практикаларбар детское отделение санитарканан барбытым. Иккис сылбар буоллаҕына сиэстэринэн. Уну билигин уже үс курстар бу процедурныйга практикабын сылдьабын. Көмөлөһөр бэҕэ Влади, биһи холура билигин уже ыарыһахтары кытта алтыһабыт, кинилэри билэбит, хайдах тугу тутуохха наадатын, кинилэргэ тугу көмөлөһүөххэ наадатын билэр буоллахпыт дии. Тэтимнээх олоҕу кытта эм эйгэтэ эмиэ тэҥҥэ хардыылыр. Онон күһүн аһыллыахтаах медколледж филиалын салаата олохтоох кадры миэстэтигэр бэлэмнээһиҥҥэ, улуус доруобуйатын харыстабылын сайдыытыгар сүҥкэн төһүү буолуоҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.